Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan merekatka kitai semua. Nuan enggau aku ukai orang sengapa, nuan enggau aku orang ti keturunan Tuhan Jesus. Iya nempa kitai ba pemungkal. Iya meri kuasa ngagai tua. Iya meri pemanah, iya meri semua, meri pengidup ti meruan ngagai nuan enggau aku. Ingat, Jesus empu pan udah madah, Aku meh jalai, aku meh pemendar, enggau aku meh pengidup. Tiap iko orang nitihka aku, enda tau enda ngembuan jaku aku. Tiap iko orang ke nitihka aku, enda tau enda nyangkal diri empu, anang berunding ke diri empu aja, lalu titihka aku. Menyadi dalam Kristus, baka tua masuk ngagai kompeni nya. Tua ka kereja dia tua enda tau nitih ke law dia. Pia mega tua lebuh Jesus milih tua, lebuh Tuhan ngangau ke tua, kita ulih meratika nya ba John bab 15 ayat 16 dia ai madah ke aku ti milih kita ko iya. Ngambi kita berbuah. Aku kai semina milih kita ngambi kita semina bekenya aja. Enda. Aku milih kita ngambi kita berbuah. Reti nya mesti ka bisi hasil sebenar iya amat. Nuan enggau aku dikumbai orang nitihka Tuhan, dikumbai orang beriman, enda tau enda ngadaka buah. Mesti wajib. Enti nuan enda ngadaka buah, enti nuan nyu buruk dia, enti nuan berbuah tang buah nuan nya buruk, nuan deka dibuai. Buah nuan enda ulih dijual. Kitai deka ditinggal murka Tuhan. Nya utai ke enggai Tuhan. Kitai tu betemu enggau orang ti pemadu besai. Amen. Betemu enggau orang ti pemadu kuat, ti berkuasa. Nyadi nuan enggau aku enda tau nak takut. Ingat dunya tu penuh enggau pemenchi, dunya tu penuh enggau pemula, dunya tu penuh enggau pemangah iya empu, dunya tu penuh enggau selfish iya empu, menting ke diri empu aja. Dunya tu semina ka beridup. Semina ka berkuasa ke atas iya empu aja. Enda nyalah baka ka nyadi Tuhan kediri empu. Mereti kita nama utai ke aku? Nyadi ba satu John bab dua ayat 16 datai ke 17 ditu iya madahka laban semua utai di dunya tu utai dikinginka tubuh, utai dikinginka mata, temegahka pengaya ukai datai ari Apai tang datai ari dunya lalu dunya Enggau pengingin iya deka lenyau, tang orang ke ngereja peneka Allah Taala deka idup belama iya. Nya utai ke deka iya, idup belama iya. Enggau sapa? Enggau Jesus. Enggau sapa? Enggau Tuhan. Nyadi nuan enggau aku, orang ti ekaman aman, begunaka Tuhan, beridup dalam Tuhan, berakar dalam Tuhan, berbuah dalam Tuhan, enda tau enda diberi pengidup ti meruan belama-lama iya. Munyi ku Jesus, Enda tau enda diberi pengidup ti meruan belama iya. Tu utai ke deka aku, nadai orang ulih ngempang, nadai orang ulih nagang aku enti aku udah ka meri. Ke nya iya tadi. Nyadi enti kitai mereti ke tegi ti tu tadi iya nya utai dikinginka tubuh, utai dikinginka mata enggau temegahka pengaya nya bisi reti iya. Amen. Laban iya madah ditu ukai datai ari apai. Nyadi utai tu endang agi sitan. Legi kitai meratika. Nyadi ditu kitai meratika dikinginka tubuh, mata enggau temegahka pengaya. Tu iya nya pengawa sitan, sikap sitan, nature sikap semula jadi sitan. Sikap semula jadi Sitan nyadi utai tu endang bisi ba Sitan aja. Nya meh kebuah Jesus madah ba satu John bab dua tu tadi, ayat 16 datai ke 17 iya madah, ukai datai ari Apai. Reti nya menyadi dalam Kristus, nya ukai kedeka Apai, nya ukai kedeka Allah Taala, nya utai kedeka Sitan. Anang enda ingat, Sitan iya deka baka Allah Taala. Iya ka sebaka enggau orang ke ngaga iya. Dia iya ngembuan ati ti tinggi. Ooh bahaya amat. Ngembuan ati ti tinggi menting ke diri empu paling enggai dipeda Tuhan. Lalu iya ngereja ke pengawa iya ke ka iya empu. Kitai nemu iya udah alah lalu dibuai ke dunya. Begulai enggau kitai ditu. Semina kitai enda enda ulih meda enggau mata kasar kitai, mata uhh mata ke digaga Tuhan ke diatu. Amen tang tang tua ulih ngasaika secara secara rohani tu ulih ngasaika baka ni ku utai nya enggau baka ni ku utai nya tau nyadi. Penting amat nyadi dalam Kristus. Iya ukai peneka Allah Taala. Tigi ti nya ukai peneka Allah Taala. Nya enggi Sitan. Iya nya Sitan empu nya. Nyadi enti nya peneka Allah Taala nyadi dalam Kristus tentu iya deka ngidupka kitai tentu jaku nya ngemanahka kitai. Nuchi kitai ari dosa. Semua kitai nemu nya. Semina enggau darah iya aja. Lalu jako iya meruan belama-lama iya dalam kitai, dalam pengidup nuan enggau aku menyadi dalam Kristus. Nya meh kebuah ba Pemungkal tiga, Pemungkal tiga ayat enam iya bisi madah, lebuh indu nya meda buah nya manah ke pemakai sereta manah dipeda, lalu tau ngasuh pintar, iya lalu makai buah nya. Em. Iya mega meri sekeda buah nya ngagai laki iya ke bisi enggau iya. Lalu laki iya mega makai buah nya. Ba Pemungkal, bab tiga, ayat keenam. Nyadi enti tu mereti ke amat-amat, utai dikinginka tubuh di luar Tuhan nya tadi iya nya uji kitai mereti ke. Lebuh indu nya meda buah kayu nya manah laban ditu indu nya udah kena panjuk. Sitan bejaku, Tuhan ukai enda ngasuh seduai ti sebenar iya. Laban seduai ti deka nemu ti ke jai enggau iya ke manah. Duai ti sebaka enggau Tuhan, ku iya. Ari jaku aja, dia indu nya teperangkap, tekena panjuk. Lalu iya madah begitu. Indu nya meda buah nya manah amat ku iya. Dia udah betukar dia sebenar iya amat. Indu nya udah dikena pengaruh sebenar iya amat. Lalu iya merening buah nya enggau runding enggau ati enggau semengat iya ukai ti kedeka Tuhan, kedeka Sitan lalu kedeka iya empu. Nya mih semua kitai bisi pemutus runding diri empu. Nya meh Jesus tauka Tuhan Jesus kitai enda enda mejal nuan enggau aku nerima iya. Nyadi ba dia tadi Hawa udah teperangkap, udah tepejul lalu iya mereti kebuah nya manah amat ku iya. Nya utai dikingin ke tubuh sebenar iya amat. Manah amat reti nya unya manah amat tu ke dempa ku legi nyamai tu legi ku kitai. Enda ibuh ai kebuah nya, runding enggau ati enggau semengat iya udah dibalut tauka dipengaruh Sitan. Nadai agi ke deka Allah Taala. Jako iya ke disebut Allah Taala maya nya, Anang dua ari makai pun ti ba tetengah nyin laban ti nuan makai nyin nuan deka mati. Nadai agi jako nya. Udah dilamun. Udah dibalut. Ukai reti jaku nya enda bekuasa laban nya pemilih nuan empu. Nuan empu ti ngaga pemutus runding. Nya alai, Hawa tu tadi lalu ngaga pemutus runding lalu makai buah nya. Dikumbai kitai dikinginka tubuh nyudah masuk ngagai proses ekeka sitan nya reti iya. Dikinginka tubuh laban ku meda buah nya manah. Nya mai ne buah tu enti ku ngempa tu lagi ku kitai. Udah nya nama ko iya. Lebuh indu nya meda buah kayu nya manah, iya meda buah kayu nya manah ke pemakai, ok, keinginan tubuh sereta manah dipeda, dipeda. Keinginan tubuh nya tadi buah tu manah ku iya. Manah ke pemakai, ngenyang ke perut. Tang nemu dua nya tadi kitai meratika iya. utai dikingin ke mata iya nya manah amat dipeda. Ooh besai besai reti jaku tu. Enti aku menjelaskan tauka ngaga explanation tu deh ukai semina bebuah nya aja manah dipeda tu. Oh manah man inu nya. Oh manah na tubuh inu nya. Oh bajik man inu nya. Ulih laban tu ngena mata tua ulih. Kingat mata nuan. Iya nya pintu ke semengat nuan, pintu ke roh kitai. Enti utai peda tua chelum, chelum meh dalam nya. Bereti kitai chuntoh iya enti tua meda utai ke nentu betul tama nengah mata tua masuk ke runding masuk ke ati ke semengat tua gin tentu utai din dipengaruh magang-magang ngujung nuan chelum agi. Ngujung ke kitai jai ku aku nya reti ku aku enta deh. Nya meh iya ditu madah utai dikingin ke mata. Ui manah amat ku kitai uhh ku kitai manah dipeda ku kitai sigat amat ku kitai manah amat tubuh iya selalu ngagai gym ku kitai apu. Eh ko kitai, kitai semina madah aja ukai kitai nama-nama ko kitai ari niat nuan nya menyadi dalam Kristus. Lebuh kitai dipengaruhi ulih sitan, semua utai bebalik magang, semua utai nitih kedeka sitan magang-magang. Nyentuk ke nuan ngasai ke diri empu utai nya anang ngereja ke ku Tuhan. Tang nuan ngena ngena hak nuan. Mereti kitai ngena hak nuan. Hak kitai sebagai manusia uhh ulih aja nya nadai ngawa nya nadai ngachau nya ku kitai. Tang Tuhan madah anang ku nadai ngawa nadai ngachau mimit aja nego aja ku kitai. Sekali nuan nego nya nuan deka parai menyadi dalam Kristus. Nya mih jaku Jesus bisa amat Allah Taala kitai. Nya meh utai dikingin ke mata tu mayuh utai ka dipadah ke ba dia. Sama mega ba utai dikingin ke tubuh tu pun mayuh enti aku ka madah ngagai kitai au panjai iya. Tang ditu aku semina nekan ke ngambi kipoi ane aja. Ngambi kitai nemu, ngambi kitai mereti. Nyadi iya ke ketiga iya nya, iya nya temegah ke pengaya. Temegah. Lebuh nuan megah nama utai ba uhh nama utai ba dalam ati nuan? Tinggi ati kitai. Enti nuan temegah ba dalam Tuhan enda ngawa. Tang enti nuan temegah ke uhh utai ke dulih nuan empu di luar Tuhan. Tuh aku bekerja diperatika nuan tu enda deh dulih aku tu. Ku nuan ti utai ulih aku utai ulih ke uhh Kereja aku bulih gaji tu tauka dulih aku magang gaji ku magang. Tang kitai enda nemu sapa ngaga kitai, kitai enda nemu sapa ngaga jari kitai, sapa ngaga runding untak kitai menya dalam Kristus. Mayuh kitai terus nyebut oh nya engku, nya engku. Nadai nadai jarang kitai ninga orang nyebut oh terima kasih ngagai Tuhan ti ngaga tubuh kitai, ti ngaga jari kitai nyentuk ka aku diberkat ke enggau rumah tu, nyentuk aku diberkat ke enggau tu bisi bini anak. Jarang. Huh, nadai. Oh, dulih aku ba kereja ba nyin nya suba company nyin. Uh, rumah tu suba bulih aku ba din. Aku enggau Rodin suba. Nadai ga entu ti nyana tu tu ku kitai. Uji kitai mereti ka maman. Orang di dalam Tuhan tentu iya nyaut kitai enggau sesuai enggau jaku Tuhan. Ari mulut, ari jaku, ari gaya kitai ulih mereti ku orang nya bekeni. Amen. Nyadi Tuhan nemu. Orang tu begetu. Semua orang ulih madah diri empu tu enggi Tuhan, orang Kristian. Bah kati deh enti ku ka minta buah iya, tunjuk ke. Enti nuan amat Kristian, tunjuk ke nama utai udah digaga nuan ke Jesus Kristus. Jesus Kristus udah mati ke nuan. Nama utai dasuh iya digaga nuan. Bisi kena kitai ngereja ke pengawa nya. Reti nya nuan enda tau ngada ke buah munyi ku aku tadi. Amen. Nya meh temegah ke pengaya tu, orang tu enti iya di luar Tuhan, iya tinggi ati. Au, sumbung iya bisi, tinggi ati iya bisi, ngai meda orang iya bisi. Nya meh prinsip Tuhan tu lebuh Roh Kudus negu nuan, nyamai aja tua ulih detect. Detect tu pekenya aja ya okey udah, detect tu pekenya aja okey udah. Pemeri Roh Kudus. The gift of the Holy Spirit. Kenya enta deh. Amen. Laban di luar jaku Tuhan, semua nya ngelaban Tuhan. Opposite, bertentangan. Nya meh kedeka nuan ukai kedeka aku. Runding nuan ukai runding aku. Level tua enda sama. Bekeni deh Tuhan? Tuan atau enda nyerah ke diri keterubah iya amat. Mayuh kitai semina ka terus ka ngereja ke pengawa Tuhan. Tang ba dalam pengidup peribadi nuan, nuan enda nyerah kediri empu 100% nyadi utai nya belaban. Belaban belaban ngujung ke nuan nyu stress ngujung ke nuan nyu nadai penyadi ko kitai nyu jako kitai nyu nyu enda menuku deh nyu nyu baka orang ke gila ko kitai nadai pengujung nadai reti ngereja pengawa tu ko kitai ngujung tu mulut tu nyu sengapa ti deka sebut ujung ujung Tuhan deka sumpah ke tua baka bini Job nyumpah Tuhan. Nya meh kitai enda tau berhati hati. Ari jaku kitai, ari semua ti kemisi kitai enda tau enda berhati hati kitai menyadi dalam Kristus. Betul nya utai pemeri Tuhan nya berekat Tuhan betul tang nuan enggau aku enda tau enda berhati hati. Laban nya enti nya di luar Tuhan, tuan enda tau enda pulai ngagai Tuhan baru. Nama kebuah? Di luar Tuhan pengingin tu ulih nyadi salah. Di luar Tuhan tujuan tua ulih nyadi salah. Di luar Tuhan munyi ku aku tadi jako tua pun ulih nyadi salah. Bini Job kitai nemu lapa nuan enda nyumpah Tuhan nuan deh lalu mati ku iya. Tadi aku udah madah enda. Enti aku nekan ke jako aku nya dua dua kali penting nya menyadi dalam Kristus dua kali ku nekan. Laban utai nya enda nyalah baka kitai baka Job enggau seduai bini iya. Hari-hari betemu, hari-hari bejaku semua nama angkat bisi penanggul datai, penanggul nya tak ngasuh nama nya ngasuh ati duai iya enda betul. Tang Job iya nemu bekeni enggau bini iya deh. Nya meh jaku bini iya pansut masa nya. Nyumpah reti nya ukai ti manah nya menyadi dalam Kristus. Nyadi kitai nemu mega iya nya Firaun Mesir laban runding iya salah, tujuan iya salah, utai ke deka iya salah. Iya ngelaban peneka Tuhan. Kitai nemu Mesir Firaun nya ika ngetan sida Israel ari nama nya ngai ke dambe Moses laban maya nya Tuhan ngasuh Moses. Tuhan ngasuh Moses ngemai bala Israel tu pulai baru laban sida iya diulun sida Mesir. Au Firaun nya ngai ngeleka ke iya. Nyentuk ke kitai nemu cherita nya Tuhan mantai ke ketuhanan iya, kekuasaan iya ngambi dipeda sida Mesir tu nyentuk ke ngagai Israel mega. Nya kati ku kitai madah ukai demo agi nya. Mayuh utai nya nyadi endang sigi amat nyadi. Ka dikumbai kitai ilustrasi ku kitai. Ya. Ngambi utai nya dipandang ke dia awak ke generasi ke generasi nemu aku tu meh Allah Taala. Allah Taala Abraham. Ya. Kitai nemu kitai cherita nya. Nya meh. Nyadi Raja Nebukadnezar tu iya nya iya ngaga patung yang laban Tuhan. Iya ngelaban peneka Allah Taala. Iya udah salah tuju, salah runding. Nyentuk ke kaban Daniel, kitai ulih meda nya ba bup Daniel. Nyentuk ke kaban Daniel ketiga iko nya, iya nya Sadrak, Mesak enggau Abednego nya tadi, sida tu ka ditunu idup-idup. Amen. Maya nya sida iya ditanchang ke lalu ditunu. Tang diselamatka ulih Tuhan kitai. Amen. Manah amat aku meda tauka macha cherita ba pasal Daniel tauka ba Musa nya rindu aku meda ukai ukai aku rindu bekenya aja nya sebenar amat. Nya pengawa ti digaga Tuhan ngagai orang ti dulu suba kelebih agi ngagai sempekat lama. Pia mega kita ulih meratika Herod iya ka munuh Jesus laban maya nya Jesus ada ba Bethlehem ba Judea. Jesus ada menyadi dalam Kristus. Nyadi iya deka munuh Jesus tu tadi. Oh, laban runding iya udah munyi ku aku tigi ti tu aja menyadi dalam Kristus. Pengingin iya udah salah. Lalu tuju iya udah salah. Tujuan iya udah salah. Nyadi jako iya pun udah salah. Runding ati semengat iya udah salah. Baka nya enta deh. Nyadi asal utai nya ngelaban Jesus reti nya pengawa siko nya salah. Iya ngelaban pemendar. Nya ke bendar nya amat. Ngelaban pemendar. Kita ulih meratika nya ba Matthew bab dua ayat 13. Herod deka munuh Jesus maya nya. Amen. Nyadi pengidup ti lama enda tau enda dibuai kitai. Pengidup ti lama enda tau enda dibuai kitai menyadi dalam Kristus. Mesti ka dibuai kitai. Nama kebuah? Laban iya deka nanchang nuan pulai baru. Iya deka ngetanka nuan pulai baru. Laban Sitan deka ngena pengawa ti sama, ngena gaya ti sama, tujuan ti sama, John bab sepuluh ayat sepuluh, kena iya malut nuan baru. Ngambi iman nuan tak nangkat nya aja. Umur nuan udah 40 50 tang iman nuan benung ba 30 nama. Ngam nya deh, enda belen nya. Makin kitai besai tuai makin kitai ka pulai menyadi dalam Kristus. Tuah enda tau nak ngetan ke amat amat nama utai ke dikemisi ke tuah munyi ku Jesus nama utai kemisi tuah detan ke ku Jesus. Dalam bup kudus udah madah. Detan ke ku iya madah. Laban dalam Tuhan, Tuhan enda ngelebu ke tuah. Amen. Nyadi tuah enda tau nak ngubah gaya tuah berunding. Penting orang ti bertobat enda tau enda ngubah gaya iya berunding. Pertobatan yang asli iya nya ubah runding nuan. Runding tempat nuan nerima info. Runding ti lama enda tau enda dibuai laban tu ngalih ngagai ke baru. Enda ulih begulai, enda ulih bechampur satu persen pun enda ulih menyadi dalam Kristus. Iya enda tau enda diselara ke. Iya ke lama enda ulih begulai enggau iya ke baru. Amen. Tua pedih laban iya lagi. Reti nya nuan betuai ke utai ke lama lalu betuai ke utai ke baru. Nyadi ujung taun tua miring Krismas tua muji Tuhan. Hari Gawai tua miring. Udah nya tadi Easter Day tua nyembah muji Tuhan. Pengangkat Tuhan Jesus. Tua enggau orang dia. Bah bekeni deh. Dua jalai nya menyadi dalam Kristus. Nama ka nyadi dua jalai mesti nya? Enggai nyadi. Anang sekali-kali kita dua jalai. Nya meh nuan enda tau enda belemati ke jaku Tuhan. Siang enggau malam. Belemati ke jaku Tuhan. Perati ke mana-mana. Perati ke gaya pengidup diri. Lalu tau ulih merati ke gaya pengidup orang mega. Iya ke amat dalam Tuhan ulih dipeda kitai. Mereti kitai. Nyadi iya ke udah nya udah meh. Awak ke iya ke baru datai lalu ngidup ke semengat enggau roh nuan nyadi dalam Kristus. Tu meh utai ku aku. Nuan enda tau enda tegap dalam semua utai. Mesti ka tegap kitai dalam semua utai. Disiplin enda tau enda bisi. Dini-dini endur tua. Ngereja ke pengawa Tuhan indah Jesus empu pan dah madah. Ku iya, baka ni kitai ka percaya ngagai siko nya enti aku ngasuh migai pekara iya ke mit aja iya udah enda setia. Ngimpun utai ke mit aja iya udah enda setia. Enda ibuh disebut enti aku ngasuh ngimpun tu enti aku uhh ngasuh ngereja ke tu ngasuh ngereja ke nya bedau nya. Ngai nyadi nya. Iya ke mit aja udah nalah iya. Baka ni ke enti ku meri iya besai agi tanggungjawab. Chunto iya. Amen. Ngambi kitai nemu. Tigi ti nya tadi iya nya berasal ari sitan. Pengawa sitan. Panyoi nyebut di luar ari Tuhan. Nya sigi enggi sitan. Utai dikingin ke tubuh. Utai dikingin ke mata enggau temegah ke pengaya. Tu meh sikap sitan kitai. Iya ulih menyamar kiba kanan, ulih nyadi malaikat iya ku iya madah. Tau ti pasal nya panjai cherita nya. Ngambi nuan enggau aku nemu penting benih tauka jaku Tuhan ditanam ke dalam pengidup nuan. Ukai semina ditanam iya berbuah nuan ngajar orang bukai. Nuan nitihka Tuhan tu nuan ngereja ka mayuh Pengawa Tuhan tu mayuh dikereja ke tua. Mayuh ulih dikereja ke tua. Ukai semina ba gereja, ukai semina ba sel group aja. Kaban belayan nuan pun ulih madah. Mimit mayuh pun ulih madah ngagai, oh aku tu beketu suba. Nyadi sebedau aku beketu, aku nadai Tuhan aku tu. Nuan ulih madah ke testimoni nuan. Penting nuan besaksi reti iya sitan udah alah. Laban nya champur tangan Tuhan dalam pengidup kitai. Nya meh negap ke pengarap nuan agi. Ngagai Tuhan. Amen. Ya, terima kasih ngagai viewers, subscriber. Ya Tuhan nang sigi amat-amat beguna ke nuan enggau aku. Ukai semina jaku beguna, nuan meh anak aku. Nuan gi aku, ku iya madah. Nuan gi aku. Pia mega ngagai aku udah share, udah meda video tu, nuan diberkati. Anang kitai ngaku diri empu, aku tu biasa aja, aku tu nadai. Nuan ukai orang biasa. Enti nuan orang biasa, nuan ukai ari Tuhan. Laban Tuhan Jesus Kristus kitai ukai orang biasa. Iya ngembuan kuasa enda tau enda dibantai kuasa. Iya meri nuan penemu enda tau enda dipadah penemu. Iya ngerejaka pengawa nya enda tau enda titihka pengawa nya. Amen. Nyadi nemu-nemu meh kitai. Laban kitai tu ukai orang sengapa, ukai orang sebarang deh. Amen. Kitai tu ditempa sama sama mua enggau Jesus. Amen. Tuhan merekatka kitai semua. Shalom. Betemu baru kitai.